Tripuri dofani bage ang thui mano thui rui mano nei gila mano kok sanai tongo tiaba Tripuri khorang je mangpli onrok nugui tongmani u mangpli no nugui norok tam sanamuso khapang Tripuri takhokte bukhurok abon nugui chini bukhau tam phai ustar nai chini dofani borok no ustar jagnai bo chini dofani borok no hwnkhangkhe u jago tamo ang dofani bage thui mano mani kok u kok kubi de kubi ingna eba obo political de engkhana khapang Tripuri takhokte bukhuro India be merger agreement engmani ya golo sun thungjagi phayo dofani bage thui mano nei hemani bai simin ingya sing dofano hamjak khake dofani bage thui mano ngkake ani dofani bangi sang toba khlai tongangke ani dofani thui ani yakni bisingti tamni bage klaina klai eva ani yakni bisingti eba ani samuni bisingti ani teimasa dofa bonang tamni bage duko phunangani klai kok phayo khapani Tripuri takhokte bukhurok jeng 1980 ni jora abunchai sekang 1990 ni jora abunchai sekang uneducated ngi mano tabuk sung joton sai mano khapani Tripuri takhokte bukhurok political minded borok no sung noranango piaba dofa nei dofani bo mungui tumungno ang khoroksa dofani borok ungui no ang satok jakha ke obo dofani samungya obo political ni samungse jung bujina nangnai WhatsApp bo bokok borok bai kai ham khlai taxi khlaimania kok borok bai kok suimania ang nung bo sudase suimania bo voice recording siminche khlaimano dofani bagi ang thirei mano hanai a borok ni kokno khnawoi sung tumungno bwskango himlai khangke bahai ingnai kisisa swgangni kok mizu bai nagarik suraksa monch ni thansang lemani kokno chung jotono saimano chukli bebangno nagarik suraksa moncho khlaio chung jotono saimano thiaba a jagao ke chin sijak nukjak voice recording rohori mannai simin borok rok tamsa a sijak nukjak educated borok rok tamsa a sini bro dofarok no tumungno hamya sitra khlai kangkai a mijorok no kokthari paibini hini chau asu jara sikita asu jara gyan gana phiaba boroni bisingo boroni unglogo chukli sabotong wansarok sabo nagorik suraksa monchorok sara Tripura rajyo no kobja khlai tongo boroni karoni nung tini tiprale nung thung NRC nung duniani joto inland permit nung joto bebang sane mani tongo nung mijoro no nung tokthari manai ni nung goseo nung tanggei a illegal immigrant borok no tokthari rohorani ni khomata krei no dofa hanai kok samani bai siminnya dofa no hamjagi sing phunna nang dofa ni bagi sing sabung tanggei dofa bai dofa sing nanglai bakti haking nai buini chukli no bo sing sinina nang nai khapani Tripuri takhokte bukhro dofa no sing dofa ni bagi sing choba khlaisi tongangkai sekang pila sing dofa na hamjana nang nai tumuno dofa bai dofa opti hai khlai mangpli kasoi phaika hangkale abo political ni mangpli se sapai nai opti ke mangpli kasoi si phai tong hangkai nonole sable borok hamjak nai samungni bising tuise jeng borok rona nango jeng thansang na nango jeng opti hai khlai dofa bai dofa na jeng bulai toglai u congress no amolo ngmani hai CPM ni amolo ngmani hai tabuk bo nglai u BJP khlai mani hai tabuk bo nglai tongai bopti ke salai nai khapani Tripuri takhokte bukhro nung dofani bagi se samung tang tonglable nung tamani bagi u dofani borok rong no bu thangi buidi nagorik suraksa monchoni borok rong no illegal immigrant phai tongnai rong no buya kokthari buthari di illegal nung tangi phai mamano nang sungmo belaikena hambai Tripuri khorang nai tongnai takhokte bukuk sona sini channel tabu bonorok subscribe khlaya khongkhang dakti no subscribe khlai di job nse sekang video norok nugna bagai aboni bagi ta makhnai video ni tola norok nugo yagra phai sing subscribe ni suija kasak khlai abona click khlai di click khlai mani loge no kaisa bell hai khlai nugjagana
नुकजाखा आ बेल क्लिक खालाय रे रेखा के जों भिडिअ आपलोड खालायमानि लगे लगे न नरक भिडिअ नुगाना जतन साइसेखां नुगाना आबुनि बागै बेलाखौनो हामबाय नायदोंदि